Mus yog xov xwm nploos tuag. Xws li tsab xov xwm nploos tuag ntawm no yog muab tshaj tawm mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom muam phauj yawg laus nploos nyob rau txhua txhua lub qab txhua lub qhov tsua paub hais tias xws li nag hmo thaum lub hli poob nej tus phauj nploos tau tag sim neej vim rau qhov tuaj mus noj lawv ob lub taub, ces lawv tau muab tua tau tag txoj sia lawm. Yog li tsab xov thib ib ntawm no xa rau nws tus dab laug nploos nyob rau tom lub zos Qab Tsuas Nroog paub hais tias nej tus phauj nploos tau tag sim neej lawm, kom nej tuaj mus koom nws lub ntees thiab lawv yuav muab ua dab ua qhua thiab lawv muab sam sab thiab qhua txws rau hnub no. Los ntawd thiab thov xa mus rau tus niam tais yawm txiv nploos nyob rau tom lub qhov tsua tsaus ntuj ntais, lub qhov tsua tsaus ntuj ntais xyov nyob twg tsis paub, yog tias tau hnov lawm mam li tuaj xwb. Xws li kom tias yog nej paub lawm no nej tus muam phauj nploos tau tag sim neej lawm, yog li no kom nej tuaj mus koom nws lub ntees thiab tsis tas li ntawd lawv yuav muab qhua txws thiab sam sab nyob rau hnub no thiab. Los ntawd thov tshaj xov mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nploos uas nyob rau ib cag ob ncig hauv lub teb chaws Nplog no paub hais tias nej muaj ib tug muam phauj los yog ib tug muam nploos tau mus noj lawv ob lub taub, lawv tau muab txav txoj sia tau tag sim neej lawm. Yog li no thov kom nej txhua leej txhua tus tus twg xyeej sij hawm tuaj mus koom nrog rau lub ntees nploos no thiab. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa xov xwm tas li no, nyob zoo nawb.